chimanyome hata anakutachanga kaika yani elestyle ki elenge joki elestyle derara ngoikana ingoikana nyoro yeyo ante bya ngereza na bekire paragoa yale echibata banga chiparagoa ingango inga bitebya nako chalenga bano babe diamond page ndande mbona nachire orore nasibitero guraria eronye make sure nga kwanye bekire nyumba tienda genda nchikorore tantaneyo koruna kanyorete ngakende nana kori para mbaga kareki master ekabisa sitabu ntegete manya kwa igure ngocha ngo kada trande gesuguti naenda ki nonde soda soda na yogurt Tiyo bano ndagenda orende buye ngori aronyerende tetwerwa bana tigara biya orende mbori gati mojo koro aya tigara genda dore tantaneyo mwana wane mbori eyo anda nyarore tantaneyo na maria kantabi Kanisa basi tuko na kombori bano kanisa ankara yake no kanisa raji tuko dia ulio tagete kwa kanisa Quran te abaso goe ngite atondu sia kanyago gaje ya very top